Shisin ladon iwe itei baba briu iba ilui lui bat iba ibyang lut nadong syadong nadu kli hadu kongdong hadu kakirdan pule puthiru ibyang hindre idon pat kawai ka junduna namar ba ide ibriu ibom yo snow bat omnang ban kren isu pendon comeback ban ak tang dakikti ne sign language ha kawai kamit lang kat ba ita itei idang syong marwe haying ladon iwe i parlok jong i ilakot bat yawer ita itei ba in late shaklop ban partilang syata ita itei imtre ban late henry namar ba ita i parlok jong i inang ban ak ye i bat isngotu ka sign language kumta ita itei ila late laga late ringkat bat ita itei ibre i parlok jong i hasngap kumno ikren halamen siem marwe marwe bat pi kwa bangan le kumno ngan le krem krem oke na binta jong pi ngan le jung du na wa tho la ga pi she ki priu yang akum no kin o la da kitip kum ni ngalo Henry na binta ka jong pi ngom sngo ei ei ngan lek bat pi kanong akwa ban ong jing ong ya pi ngos ngo le ran yo ba pi ki ngos ngo tenan ban don ringkat bat pi namar bas ngo today ma pi hang nekat no ngos ngo kinja marwe namar ngam long kum ki we jing wan jong pi haka jing im jong a pi pendam ya min sim thili jong a enda kela poi haklop bun bha kishin rang ki ba am bat peisa ya ita itei namar kim pat yo I ya ita itei ba bha briu ita I parlok jong ita itei pat ila le shat bat ki parlok jong I ita itei pat isyong marwe bun kishin rang kelawan ajan jong I bat keren ya I bat donor kishin rang ki ba shu peisa shu ang klem pai shu kikmat shano shano ru henry ita itei isyong be haju bat ipek ya la I parlok ba idang shat bat kita kishin rang ki ba pe ya I enda ita itei ilas dang ban ak da kishin prakti jong I baro kila petlut na I henry ita itei im sloi ya kata isyong be hangta haju marwe ki parlok padang shat ki pe ya I ki khot ya I henry im yo sngo hangta ita itei isu pe ya lai parlok la jong bat I ong itei ibyang lut om kumanga baduna haba pigmen ngaru ngakmen namar yang api jupin ngen berte jong ngakalong kinja ban long kumpi kat no ngakwa kijing ruai bas motina ringkat bat pi ngakwa bansya hinre ngam sko peria kata ngam das ko tenat kijing snow ba kanong akwa ban ong jing ong ya pi ngos ngo le ran yo ba pi ki ngos ngo tenan ban don ringkat bat pi namar bas ngo today ma pi hang nekat no ngos ngo kinja marwe namar ngam long kum ki we jing wan jong pi haka jing im jong a pi pendam ya min sim thili jong a kat ba idang pek ya itai parlok jong I lawan sauwe pat ushin rang ubawan keren ya I henry ita itei namar im yo sngo isu ngap hadin ba iyo I ba ulah keren biang ya I umta ila ak da ki syempre akti iya tu ba im yo sngo bat im nang ban keren umta hakata kapor uta usamla upet bahaya I bat hangta ulah sedang ban ak sama u uya tu ba u unang ya ka sign language namar ba mau udon uwe para jong u ubom nang ban keren bat yo sngo umaihi
kidang ya ak ita ithei ilas go tenat ya uta usamla ilas dang ban pet bahaya ban anda kata ka parti kalawai ita ithei bat uta usamla kalade kapor bakin ya klat no ita ithei ila benut ban ya klat namar ilas go tenat palat bandon batu namar usgo thu ya i kumta hakata kamit ila leit no selaying hakastep kababut ita ithei ila kendu biang ya uta usamla kakno kamen sim jong ita ithei ka kinde bat kakti jong i ka kinyu uta usamla uai kuble ya ita ithei bat uya thu ya ita ithei baula haban lek paino shalashnong jong u namar menta ulayo shudi namar ba udang shupendep ya ke jimpule jong u namar kata uhapan lek no shalashnong bat uong balai nyim ya kendu nadu kasni bagawan ningkong sini uai kuble ya i bat kudup ya i ulek no hangtahi ita ithei isu yang haju im nam shu ban ai sain kumno ru isu ngap bat jauh kiumat hakaju kapor kanong akwa ban ong jing ong ya pi ngos ngoleran yo babi ki ngos ngotenan bandan ringkat bat pi namar bas ngo today ma pi hang nekat no ngos ngo kinja marwe namar ngamlong kum kiwe jingwan jong pi haka jing im jong a pi pendam ya min sim thili jong a ita ithei kat no is ngo marwe hadin bau ta usamla ulale shalashnong ita ithei kat no is ngo babe namar ba imnut tang ban pan unamba funru na uta usamla labun kisi kia kiai ita ithei imnang thia nang dem bhashu iyo i tang ya kadur kmat jong uta usamla kumta hakawe kesni ita ithei ilakwa e ban tipha shaphang jong uta usamla ita ithei ilaya thu ya ita ipanlok jong i shaphang jong u kumno idon jong sno ya u bumta ita ipanlok jong i ilaya thu ba uto usamla udai ubahaying jong ita ipanlok jong i dang arsngi baladep udang shudep ya tho bat kawe kaparlok jong itahi hangta ita ithei isa dungan marsenyo sngo ya kata kabalaya thu dai parlok jong i ba uladep ya tho kanong akwa ban ong jing ong ya pi ngos ngoleran yo babi ki ngos ngotenan ban